Республика Дюнан Бартабиен Мунан Аян Суола Арлыхтах Манеха Белингета Сунтар Усти Эрехайсханан Кюнгленан Турар. Олар Эри Джокуске Бестехи Кардыгар Суопардар Ура Кесте Аян Ниллар. Бүгін беге корреспондент ГИМС Автоинспекционна административны қамы еулеттерін кітті рейдді ғасырытты. Дюхеме билигин кытанахтык бабулаан үрдінен өрүс муғунустун өрекөтүден испит суаппар. Кытылга автоинспекция ГИМ сүлэхеттере бааларын көрөксон, урулун эрие тутан төттөрү ыстаннарар. Олар эри кайс микроавтобустах суаппар синбир эппиеттен мүлчө түспеде. Выезд автотранспорта в период введенных ограничений 7 ноября предусмотрена административная ответственность. Туханна улеттер брабланы кехетчиге өйдөтөр сэретер бесиеде оңроллор. Уанна сокуан харагар сөптү бэхендерен административный ыстырап сурьяллар. Административный ыстырап кэмэ физическая сэлдерге үст тынчаттан бес тынчага тие, долмастах сэлдерге хүрбэ тынчаттан биян тынчага тие, юридическая сэлдерге сүз тынчаттан бир миллионга тие. Ол гынан баран карчынан качыктаахында айынеттары чагыппат. Кыжымағы өрі таңдыры түйен қарса суға аяндыңлар. Салғынан үрделілер суыданы кітті қарсығы ғайлақ сүрделілер. Онтын бүкемге таксилан жаны темет масыны егер аянет ұғасимсен олырыр. Уоры көсті аяннағын өйбетақ түйбетақ өттіптен еден түрді болуын сөбін өйдіу біле сұрытталарда жан сәрге әме сөпсіхір темір көліғы олырсыр. Онтон бестеяқтан жекузгай гадылы қардыры тары аяннабыдым үйіз күнімген кистебекке ағастық білінер суаппар маннық саналақ болан берді. Қар чара астапты, олен қалың ауыт мұз. Бе олыру болсы жонда біле болап бұты. Бұрдан көрі бөт, мұз ұлап бөт, тұға өлі жонда біле бөт. Қалың ауыт бітті, масынан ойыр болыла бітті бұра бөт. Бұхабарылдан час ағарын егер туғанна өлеттер уанча масынаны тоқтотон суаппардары өсті төгіл тоғылауын сәреттілер. Онтан білген республика өрдінен сұнтар үстия қайысқанан әрі мұғынан сылжаққа сөп. Жүкізгі көрдер кенегер өз мұсолы арылары боланынар, окырды қатас бағаласқа қайысқаннан жүкізгі айлара бесте, онына кәнгіласы сот дедісі деді. Қатас бағаласқа қайысқаннан министерство транспорта береке әйінен онынтын погода бұт туран берді ғана мұз қалыңы нормаға петтесті ғана сәтіне хүбәбір күйінтен арылықтақ. Жигигер өрісіңуар сыры аян көңілленері қылғыста кем қалды. Онан ықсан тиетеген әңін жүйін болан қалғын сөбін долойыға қатыр ұмныба тұрдық. Онтан маннық қабаннағы рейделер өссе де болуықтыра. Екатерина Лосова, Евгений Логинов, Сақат Регенеті, Чекускай.